a Bożenu Szymanek. Dobry wieczór! Dobry wieczór, lubi hostjo! Witajcie na letuszu 136. zgadżowanku tu do Budyskiej Kruny. A witajcie také nasze luby dolnoserskie bracie a socie. Welcome everybody to the annual General Assembly of the Sorbs. Здравствуйте, witamy Państwo i namaste. Und wir möchten auch unsere deutschen Gäste hier im Saal begrüßen. Ja sam Bożena. A ja sam Madlenka. Mój wiecie mój was, dżęca po programie, a za wszystkich, którzy są lica první raz na skadżowance, rozkładzie mój rady jeszcze raz uczyny wodpie skadżowanki. Kabarett, Conny Wolf. Kabarett, Brigada. Kabarett, a miastem Moderacja. Ale czekaj, Bożena. 20 lat po zmianie mamy też zmianę pola Serbów. Zawiedziemy przestawku. Cyle po serbskim przysłowie, krok po kroku przyjdziesz k złotu. A na klitusie skadżowance zonicie potom, choć su so jeszcze dalsze reformy przesadzili. Nitko pak wruczak programi. Hutrobne dżakisze orkestry serbskiego gimnazja pod nawodom Conny Wolf. Hej, a tak cyle bez pieniędzy, so taka skadżowanka wyzonana i stajeć nie da. Największy sponsor je też lica zaso Dreżdżanski zawod Bernhard Krautz AG ze swoim babieniom. Po tym krótkim babieniu dożywicie kabaret Neplec Birnu, są to studenci ze Zorelca, Żwikawy a Dreżdżan. Potom rejowansku scenę brigady a kabaret Dreżdżanskich Krautców. Tola nitko możecie so na modach umieca weselić. 14-letny Leopold Hölzel jest so na letošním wubědžowaniu młodych serbskich hučnych talentów z jara wielkim uspiechom wobczylił. Madlenka, zaswyć tola nitko czasową maszinu z piera Liany Bartokowie.